Aruba, feliz anochi, bon bini na Den Dje. Awe nochi ta djabièrnè, ta fin di siman. Nos ta kinan na residencia de Cuba, na cas di Ronchi, pa asina ki nos bay trece pa bo otro edicion di Den Dje. Awe ta djabièrnè, ta fin di siman. Nos ta bay tin un cantidad di informacion pa duna bo awe nochi. Awe ta Festival di Tumba na Corsou. Mañan ta nos final di Kaiso y Soca. Ya caba. Tur hende ta preparando pa asina ki bai ariba of si nan tin nan pay per view pa mira esaki pa prome bia den historia ku bo tin chance di wak soca contest for di bo cas. Esaki ta e fin di siman aki pa locual ta trata e schedule di carnaval pa nos drenta otro siman ku tur fin di siman e paradanan ta bai tin un parada djadumingo y of djasabra of den siman. Por ehempel, otro siman djadumingo ta bay tin e parada di mucho, mainta ta bay tin e traspaso di mando caminda e Prome Minister demisionario, Evelyn Wever-Croes lo haci traspaso di mando pa e figuranan di carnaval entre nan Prins cu Pancho y tur e reinanan. Pa despues tin parada di mucha, su siman siguiente tambe ta parada di mucha y despues nos tin lighting parade, nos tin tambe parada di luz na San Nicolas dia 27 y e dos parada grandinan cu ta djasabra y djadomingo. Djasabra ta San Nicolas, djadomingo. Ke men nos ta den e ultimo eigenlijk tres weekend mas cu falta di carnaval. El a bay super super lihe y awe nos ta super contento awe djabièrnè di por ta aki na Trash by Ronchi pa asina ki nos na bo Tur locual cu tin pa e temporada di carnaval, Ronchi bisa bia pasa cu awe ta estrena su Trashy Tees, ban wak si la logra ke men tur esey awe nochi den Den Dje. Permiti mi yama Ronchi, bonochi, welcome na nos Den Dje awe. Ronchi, bonochi. Bonochi Ivo, con bay? Contento cu bo ta aki bek cerca nos. Mi ta super mas contento di ta aki cu bo. Conta nos, ki nos tin mira awe nochi? Bon, si nos a logra, dus nos ta lansa awe Pa Aruba, Kòrsou i Bonaire e Trashy Tea 2025 Collection den Den Checo Ivo. I pa Aruba mira e di tur ta dicho nobo, tur ta sayingsnan nobo. Dus nos ta bai mira e collection ei awe. Nos ta bai mira tambe denim, dus jeans, menswear, tur loke Trash tin pa ofresé. Ok, dus e ora e dichonan ta na papiamento, na ingles? Papiamento, papiamento. Papiamento. Anto, tin dichonan pica e biaha aki tambe? Tin algun, si mi no sa si abo of televidentenan ta bay nan pica, pero tin algun. Cua ta ota esun cu mas a hit di esunnan anterior? Un purba, un gusta. Ta i propiedad priva. Si, si, esey ta e dosnan cu ta ota hit, manera nos a presenta nan, nan a bira hit di biaha. Si, sigur, eseynan ta esunnan cu prome a caba tambe. Bo ta kere ku tin den e kolekshon dichonan ku ta bai heta asina? Mi ta kere ku si. Mi ta kere, si, mi ta kere vooral pa hende hòmber tin un par ku lo het hopi bon. Kon bo ta saka e dichonan aki? Na unda bo mes ta saka nan? Bo mes ta inventá nan? Si, bo sa, mi ta pensa, mi ta ku e woordenboek di papiamentu ban di mi, pasobra bo no ke hasi fout, bo no ke ap hendenan zundra bo. Dus, i mi ta, mi mes ta manera pensa kiko lo ta un un fun play on words, dus kon pa usa palabranan ku no no ta palabra malo, pero ku Por pone bo pensa diferente manera. I bo tin nan pa hende homber, hende muhe, diferente kolo of un kolo so e biaha? E aña aki ta black and white i pa hende homber i hende muhe. Size small te dos extra large. Ke men tur kos ta black and white? Tur kos ta black and white e aña aki. Alright. Ki bo tin bisti awe? Black and white. Black and white. Esei no ta dicho si? No, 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 no. Ok. Bo a kere bo bin ku un pa nos awe? No, awe no. E modelonan tin den aki rato. Asina ta keda bo pendiente, Trashy Tees, manera ku bo wak nan, bo a gusta un di nan, mañan bin kumpr'é pasobra nan ta bai hopi lihe, kere mi. Super lihe nan ta bai. Anto bo sa kiko ta grei di dje, Ronchi? Ku e ta original. Bo no ta bai haya yun parti mundu. Niun kaminda mas. E ta original di Aruba. I bo no ta haya dicho ni niun kaminda mas ta i ni e design tampoko. Dus nos ta presentando algo nobo, kantidat limitá. Mi no a print hopi pasobra bo mester despues di sinku aña bo ta bo ta reintroduce e liña i bo ke mira kon e akogida ta den merkado. Nice. Kon ta ki kolekshon ku nos a presentá bia pasá? E reakshon? Bon, tremendo. E hendenan a bin trash esaki m'a mira den Ivo. Esei mi ta bisa bo tur aña. No, no, ta bisa m'a mira den den dje, m'a mira den Ivo. Mane ku bo a kome anto nan a wak den. Pero dus y pero di biaha no e dia despues e reaction nan ta amazing y di mainta trempan di dies ora di mainta cu nos habri ya ta tin hende eynan. Si y tin e coleccion cu nos a presenta ta super bunita. Keda bo pendiente televidente paso awe ta bay ta super great ta fin di siman. Cua actividad di carnaval abo ta bishita Ronchi cu bo gusta bay cu bo no ta mis yun aña? E aña aki? Niun. Bon bon bay yun bo ta bay si? Ma bay eleccion di reina dos dianan pero esey ta ta mas. No pa bai eleccion, sino pa Telearuba. Pero te ainda mi no tin planea di bai niun. Dus tur tur bo ta sinta na cas wak? Si, mi ta kere, si. Cua bo gusta mas normal? E parada San Nicolas, no? San Nicolas ta mi ta mi favorite san, si. Normal bo tin bo tin un kavel? Si, normal si, ainki no. Alright, e ora ki ta pendiente televidente, paso ki rato nos ta presenta bo e trashy teasnan, lo bo ke wak nan, e dichonan nobo nobo ku awe nochi den dje ta presenta. Keda ku nos, ya nos ta back awe for di Trash by Ronchi. Mi ta wak na parada, bai bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport, unda nos ta bai? Choose a flight, ban Medellin of shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta of Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport, cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa na Aruba Airport. Bueno tur dia masha danki na Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Nos tur por faya y comete eror. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida mi curpa, mi cay mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Sienta pa mi ma dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa mi bida, stima mi mes, tanten mi ta cuida, nada por bay robes. Nos tur por faya y comete eror, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida mi curpa, mi cay mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Sienta pa mi ma dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa mi bida, stima mi mes, y cada deseo mi por logra. Nos tur por faya y comete eror, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Y nos ta bek televidente, nos ta cla pa presenta e ora ey pa Aruba, Boneiru, Corsou y Hulanda e coleccion cu nos ta ta wara. Nos a wara hopi aña riba dje Ronchi, pa ser exacto cuanto aña sin presenta Trashy Tees? Cinco aña, cinco aña. Cinco aña sin presenta Trashy Tees, e cinco ey ta mane locual nos a combersa awor ey ta mane cinco, mi tin cumpra number cinco mi ke sa. Cinco aña sin Trashy Tees y e ta bek awenochi, e ta un un coleccion di T-shirt cu Ronchi tin su dichonan riba dje, e ta black and white, ba gusta un, reserve di biaha, so mane Ronchi bisa ta un coleccion limita e ta, no? Si, e ta un curated limited collection. Ban p'e mesora. E ora nos ta bai presenta e prome pa Aruba y tur hende cu ta mira nos. Si, nos ta cuminsa cu nos prome modelonan pa e show, Sienna y Hedrick, cu ta presentando e Alergico na Falsedad. E ta bin pa hende homber y hende muhe. Dus si nos mira bon, ami ta alergico na falsedad. Bo tambe, Mi to? tambe, mi tambe, sigur. Ami ta masha alergico na falsedad. Mi tambe. Dus Ke esaki men, ta. Y e wow! t-shirt, e calidad di e t-shirt e aña aki a bin den un peach skin, cu ta un tela jersey di t-shirt, pero hopi, hopi soft. Danki Hedrick, danki Sienna. Nos ta continua cu nos proximo modelonan, Hillary y Josh. Ta bin super nice cu 100% homber, 100% muher. Mi kier duna atencion riba e fine print di e t-shirt aki. Di Josh, ta bisa contenido potente cu hopi forsa y ta 100% saus potente. Hillary ta bisa 100% organico, contenido fiera cu hopi poder, muher, 100% fabulosa. Dus e nan ta cute man couple wear. Dus nos a hasi e look aki pa un guy cu check por bistiele. Eigenlijk ken cu ta por bisti nan? Awesome. Anto ora bo scan e barcode, bo ta haya Instagram di juffrouw, no? Cu men Esey ta keda un secreto, pero bo E haya di Instagram caballero di tambe. tur dos. Di caballero tambe, si. Bo ta scan e barcode y bo ta haya su Instagram. Esey ta hopi bon, Ivo. Boa Bo ta idea, no? Ivo, Boa hopi bon. idea, boa idea. Danki, Hillary. Nice. Danki, Josh. Nice. Nos ta continua cu nos proximo modelo, cu ta sigui cu e autentico, unico, original. Y #RonchiABisa, nos a purba style aki. Awo, pasobra nos ta kere cu tur hende ta autentico, unico y original. Y no lubida short tambe, ta di bo. Si, e jean short cora tambe ta di nos. Danki, Felix. Autentico, unico, original. Awor bon, tur e trash tees nan aki bo ta haya obtenibel mañan na Trash by Ronchi. Cumpra di bo pa bo sali mañan mes cu bay soca contest. Sigur cu si, claro. Eri tambe cu potente, potencia natural. Esaki ta un t-shirt, ami ta haya hende homber y hende muher por bisti, paso nos tur tin potencial, nos tur ta potente. Tur e t-shirt nan ta mesun modelo, mesun style? Si, dus e t-shirts nan, e style di t-shirt ta mescos y e peach skin ta e tela nobo di e collection di Trashy Tees. Potente, y abou ta skirbi? Potencia natural. Potencia natural. Danki, Eddie. Nos proximo modelo tambe cu otro, cu ta 100% homber, 100% organico, contenido potente cu hopi forsa y ingredientenan ta 100% saus potente. E barcode manera bisa awor, bo mester cumpra scan pa bo haya sa. Bo haya Instagram di Ivo. Si bo scan e barcode. Danki, Keishon. Nos proximo modelo, Teres, mi kier mustra cu Trashy Tees ta pa tur hende, pa tur body type, pa curvy, pa skinny, for everyone. Y tambe tin 100% organico muher, contenido fiera cu hopi potente, 100% fabulosa, ta ingredientenan di hende muher cu ta bisti Trashy Tees. Danki, Teres. Janine, tambe cu mi cu Ivo, ta alergico na falsedad. Esaki ya caba a cuminsa move den tienda, so awe nos a pone nan den store. Si. Y ya caba e alergico na falsedad, ta un cu E ta hot pa bay soca contest, por ehempel, mañan. Claro, bo ta bisele cla y raspa. Alergico na falsedad. Danki, Janine. Danki, Janine. Janine tin su fanaticonan tambe rond. Si, Maripara, claro. Janine su fans nan. Kathleen tambe cu autentico, unico, original y ta show cu e denim jumpsuit. Super cute, e romper denim, e overall un fashion item cu bo mix and match cu tur topjes pa e temporada aki. Danki, Kathleen. Cristian tambe cu potente, mustrando cu hende muher ta potente, nan tin potencial, sigur cu si, y ta potencia natural. E peach skin fabric di Trashy Tees ta e hopi light, hopi fresco, y ta un approach nobo na t-shirt wear, cu ta e jersey peach skin. Danki, Cristian. Cristina tambe cu autentico, unico, original, #RonchiABisa. Ami kies pa show e t-shirts nan riba diferente hende, pasobra Trashy Tees ta manera mi brands nan ta pa tur hende. Y esey pa mi ta hopi importante, inclusividad pa mi ta hopi importante y desde inicio di mi carera mi a zorg pa esey ta presente den tur mi shows nan. Danki, Cristina. Y esey Ivo ta e parti di e coleccion di Trashy Tees pa awe nochi. Awesome, hopi great. Ba mira, Tur e dichonan ku nos a presentá awe, Trashy Tees, e ta den preto, den blanko, mi a gusta e kalidat di e T-shirt, e ta un, e bèrdat e ta T-shirt, pero e tin un kalidat, bo por wak ke ta un bon kalidat. Ke men pasa kumpr'é mañan na na Trash by Ronchi, ya kaba tin par di nan a kuminsá move kaba awe den tienda ke men pura kumpra esun di bo. Sí, sigur ku sí. Bo sa e makis black and white on purpose, pasobra mi kier pa e message ta hopi clear. I mi kier pa e ta un poko mas modern, mas modern, i p'esei nos a kis pa usa e dos kolornan so pa Trashy Tees di binti binti i sinku. Awor e sizenan? Small te dos extra large. Small te dos XL, ke men manera Ronchi bisa tin pa tur hende. Sí. Tin pa tur body shape, tin pa tur style, ke men hende homber i hende muher. Nos ta warda bo mañan na Trash. Thank you Ronchi. Danki Ivo. E ora nos ta kontinuá ku Den Dje Awenochi ku un ambiente hopi dushi. Awe djabièrnè ta fin di siman, nos ta den ambiente aki di den dje awe djabièrnè i nos ke na bo poko músika tambe. Nos a risibí masha hopi petishon mes pa presentá e kansion di The Priest ku ta di Pastor Jairo Maduro ku aña pasá dal duru ku e kansion aki. Enton hopi hende a pidi nos pa please present'é, nos ke wak The Priest bèk. E aña aki mi a komprendé ku el a tuma un break pero otro aña E ta bek den e festival, so e ta bai kompetí. I pa komplasé tur nos televidentenan nos tin den momentonan aki pa bo The Priest. Ata aki e kansion di The Priest. The Priest. Pa bin pa fiesta. Feeling di vibe pa Carnaval 70. It's a celebration in the entire nation way. It's a integration of the congregation way. Awe pa bin pa fiesta. nos ta bek awe nochi televidente aki for di Trash by Ronchi pa asina ki nos continua cu mas di nos den dje pa awe. Mi tin Fundacion Respetami cu awe ta bay presenta nan jingle, nan campaña y tur locual cu nan tin pa e temporada. Mi tin dos persona cu ta parti di Fundacion Respetami awe nochi hunto cu nos. Bon nochi, con ta bay? Introduci boso mes. Con bay, mi nomber ta Shaneline Cruz, mi ta e preventie medewerker na Fundacion Respetami. Y bandi bo? Y nos tin Micheline cu ta mi colega tambe ta preventiemedewerker. Ok, hopi bon. Conta nos un tiki di boso campaña. Si, dus nos ta uni nos mes cu Opvoedcommissie, dus nos ta bezig cu e campaña Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Nos a bin, si mi no ta era, siman pasa a presenta e flyersnan y e botternan cu nos ta parti durante e temporada. Y e biaha aki awe nochi nos ke estrena e jingle cu ta Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Ok. Contame un tiki di boso campaña y boso meta. Wel, e meta ta pa concientisa mayornan, pero tambe e hobennan, por ehempel, con pa anda den carnaval sano. Y tambe pa tocante e muchanan, por di awoki nos ta stimulando e mayornan pa no hiba e muchanan bou di cinco aña carnaval. Esey ta cu e intencion tambe pa proteha e muchanan sana unda, por ehempel, bo yu ta bay keda ora bo bay carnaval. Ken ta bo persona di confiansa ora bo tin cu bay carnaval, por ehempel, y bo por confia bo yu cune. Dus. Boso ta haya ainda cu tin hopi mucha bou di cinco aña den parada? Wel, aña aki pa colmo nos no a scucha e topico ta bin hopi padilanti, pero segun e ultimo cinco añanan nos ta bin wak tur aña, por ehempel hendenan, e ciudadanonan di Aruba ta comenta cu tin hopi mucha, por ehempel lat riba caya of mayornan ta cu stroller den den parada cu esey no ta etico. Dus ta pesey nos ta bin ta concientisando e mayornan tambe pa evita cu Por ehèmpel, bo ta bai karnaval ku bo yu, pero buska un hende di konfiansa ku por keda kas ku bo yu. I vooral awor ku e parada grandinan ta bai kuminsá, bo tin Juve Morning, bo tin Lighting Parade, ta eseinan di e parada ku hopi biaha bo sa mira manera ku bo ta bisti nan, mayornan ku stroller, mayornan ku baby, anto nan no sa e daño ku nan ta hasi muchanan. Juist, no solamente e oido, pero keda despues di bo bedtime, vooral un mucha hoben hopi of chikito mester di su rutina, anto e ta ideal pa bo sa si bo tin yu di bou sinku aña no bai kunele, si bo no tin otro manera por keda kas y next year bo ta bai bo sa e otro actividadnan ku si bo por bai kunele no. Tambe nos ta ègt enfoká awe pa e hóbennan pa palabrá, hasi palabrashonnan ku nan di adelantá ku ken bo ta bai ta, unda bo ta bai ta pará, ki ora bo ta yega kas. Anto pa bo ta den e ambiente pero konsiente, no? Klaro, sigur. Awe nos ta bai presentá e jingle. Kontami un tiki di e jingle. Sí, dus e jingle ta tur loke nos ta bin, tur e puntonan ku nos ta bin ta bisando durante ful e kampaña, tur loke nos a kabi menshoná, pero ku un toke di alegria sí, no? Pasobra nos ta keda den e ambiente, nos kier pa nan gosa, pero nos kier pa gosa konsiente i ku tur mucha ta safe, esei te. Ken tur a traha riba e jingle aki? Esaki ta di Randall Luidens, el a komposit'é pa nos i Maribel Maduro ta kant'el pa nos. Alright, e ora i Aruba, nos ta kla pa estrená e jingle di Fundashon Respetami awe den e programa pa asina ki tur hende mira e jingle aki, lo bo bai mir'é praktikamente durante ful e periodo di karnaval, nos lo pas'é tambe pa nos televidentenan pa e mensahe yega pasobra ta diferente punto, no solamente pa mucha pero pa hóbennan tambe. Ata aki e jingle. Educa, palabra, disfruta, consciente, pero den e ambiente. Hey, educa, palabra, disfruta, consciente, semper tene na mente. Unda bo yu ta, ta cu ken e ta, cu palabracion adelanta, tur cos ta controla. Duna bon ehempel, ta bo so, ta bo so por mustr'é. Duna bon ehempel, mayor, protege y siñ'é. Educa, palabra, disfruta, consciente, pero den e ambiente. Pa un carnaval safe pa tur hoben. Y esey ta e jingle, televidente di Fundacion Respetami, mi tin sigur cu bo bosnan tin hendenan cu boso kier a gradici. Sí, sigur nos ta gradisí ful e komishon Opvoedcommissie, nos ta gradisí web i Sede Aruba ku a sponsor esaki, anto nos ta gradisí tur mayornan ku ta willing pa shere, wak, tene kuenta ku nele i disfrutá di e karnaval. E ta bai ta riba boso social medianan? Sí, mañan djes ora di mainta tur fundashon ku ta parti di e ku ta parti di e Komishon Pedagógiko lo lo lansa esaki djes ora di mainta. Dus e lo ta riba nos page, Fundashon Respetami, pero tambe Tienda di Edukashon, Fundashon pa nos Muchanan. Departamento di Asunto Social, Wit Gele Kruis y e restonan. Awe nochi nos ta prome ka wak e ora. Sí, e ta ta estrena akinan den dje. Alright, super, hopi great. Mi kier agradeci bosnan, danki pa e bon trabou ku bosnan ta hasi y duna bo e oportunidad den nomber di tur e organisacionnan pa bo manda bo mensahe pa Aruba. Sí, dus nos mensahe ta duidelijk pa disfruta di e temporada, pero toch consciente y cuida di nos muchanan, no? Masha danki na boso. Éxito. E ora ei televidente nos ta bai ku músika, paso bo sa ku den dje ta ambiente, ta fin di siman, mañan ta nos soca contest ku ta bai tuma lugar na Carnival Village. Kòrda ainda bo tin chèns di buska bo pay per view. No warda mañan shetor, pasobra Seitar ta bai ta drùk ku tur e yamadanan. Bo por hasi e djawo pa bo buska bo pay per view pa mañan. Nos ta bai ku Galloway ku ta nos soca winner te ku awenochi ainda, paso mañan nos ta bai konosé Un soca winner nobo nobo e por ta e mes tambe, pasobra e tambe ta den contienda. Banda number tres ta Tsunami pa mañana anochi ke men e por gan'é atrobe. Pero ban dispidi di Galloway awenochi cu su soca di aña pasa cu yama Mash Up. This I sing in the party mash up. This I sing in the party bad. The party mash up. The party mash up. The party bad. Fire one. Go! The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. Put a hand in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. Hey. We don't stand up. Hey, hey. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. We come up to get on that. Hey, hey. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. Rock in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. Hey. The party mash up. The party bad. The road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We come to mash up. We come up to get on bad. Here we go again. It is with this time, money. Yeah, yeah, yeah. We come out today. I hope in every activity, celebrate to be 70. We come out today. Tell them this is soca. And we don't back up. When we touch up, all we shell up. This is soca. And we don't sit up. When we reach inside a bed, and we rest right now. Go, move. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. We come out to get us on. We don't stand up. We don't stand up. Put the record in the air. Jump, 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 jump. The party mash up. The party bad. The road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We come to mash up. We come to get on bad. Say you are you alone. No need for rock. Me you oh oh. You are you alone. You are you alone. Say you are you alone. No need for rock with the love. You are you alone. You are you alone. This is soca. And we don't back up. When we touch up, all we shell up. This is soca. And we don't sit up. When we reach inside of them, and we rest right now. Go, hey. We don't stand up. We don't stand up. We don't stand up. We come up to get us up. We don't stand up. We don't stand up. Put a rock in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. The party mash up. The party bad. The road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We got to mash up. We come up to get up bad. Carnival Village, make some noise. I want the left side saying the party mash up. The right side saying the party bad. Here we go. 1, 2, 3, sing. The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. The party mash up. The party bad. Put a hand in the air. Hand in the air. Jump, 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 jump. Hey. We don't stand up. Jump, jump. We don't stand up. We don't stand up. We come up to get up bad. We don't stand up. We don't stand up. Put a hand in the air. Rock in the air. Jump, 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 jump. Hey. The party mash up. Hold on. The party bad. The road is mash up. The road is bad. The state is mash up. The state is bad. We come to mash up. We Nos ta back despues di nos a cera e capitulo di Galloway. Nos kier a decia exito tambe pa mañan anochi. E tambe ta competi, ta bay tin 30 soca. Di berdad e ta bay bira un anochi espectacular mañan aya na Carnival Village. Ronchi, despues di a presenta e Trashy Teesnan, ya caba maya reaccion na mi telefon, na WhatsApp, vooral di e Promé dicho ku bo a sali kuné, el a pega mesora. Esun alérgiko na Na falsedad. Sí. Esei bo tin ku bin kumpra, bo tin'é den blanko i preto. Preto, sí. Blanko i preto, tur size mañan. Ya. Kiko nos tin mira awor aki den di dos rònt? Sa, awor nos ta bai mira un kolektiva di kolor. Nos ta bai mira tendensia di moda, ku lokual ami ta yama casual chic. Paso semper mi ta bisa, mi a bisa e varios biaha den den dje, casual no ke men ku bo a kabi hasa pastechi sali di kas subi kaya. Casual ta collected, e ta chic. Anto awor aki tin un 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 casual chic. Korekto. Casual chic ta e palabra nos tin keda den boso kabes pasobra bo no ta sali di kas kon ku ta. Ke men abo ta bisti casual chic of casual? Casual chic-ish. Chic-ish. Aha, ish. Ami ta bisti casual chic Sí, of. pasobra abo tin jeans, bo tin un blazer. No, esaki ta un tiki mas elevated. Esaki no ta casual chic, pasobra ya bo tin un blazer tira riba dje. Ok, ok. E ora ei ke men pa nos tin un idea di e palabranan. So Ronchi ta usa hopi palabra di moda. Un palabra di moda pa bo sa ke men casual chic, chic ta lokual nos ta mira ora ei. Sí, i pa hende hòmber the tropics. Tropics. Ban mesora kuné ata aki e promé modelo. Nos ta kuminsá ku Therese, gorgeous den, ami ta yama esaki Egyptian doodle print, pasobra e tin hints di e Egyptian art i e ta e doodling, dus e ta manera pintá ku man. Dus e e shirt dress aki, bia pasá mi a bisa ku shirt dress nos ta bai tende masha hopi di shirt dress, e look aki obtenible den un X, dos X i tres X na trash. Danki Therese. Cristina ta bin den un beyo two piece look, esaki ta un top cu carson den black and white, ethnic chic beyo, atrobe un palazzo pants cu ta un carson cu ta un poco mas hancho na e pianan y freshes, e tela ta exquisitamente liviano y Cristina ta presente fabulosamente pa Trash Store. Danki Cristina. Hillary ta bin beya den un multicolor heart print maxi dress. Curason, amor, perfect pa Valentine's Day, perfect pa actividadnan di carnaval, un tela liviano, un beyo bisti cu e multicolored heart print. Danki Hillary. Sienna ta bin beyo den un watercolor lemon print maxi dress, super cute, vlotjes, atrobe semper tela cu ta respira, ta hopi importante pa nos e temporada aki pasobra bo kier ta comodo, bo kier ta casual chic. Danki Sienna. Cristian ta bin cu un Call of the Wild look mustrando un tiki curvy sexy, super nice den e leopard top cu e ripped and slashed denim shorts cu nos tin na Trash Store y cu e gold accessories nan atrobe treciendo e chic element den e mix cu Cristian ta presenta pa Trash Store. Danki Cristian. Janine ta bin beyo den un Byzantine print dress beyo cu e phoenix bird, e flowersnan pero atrobe cu un Byzantine effect. Super freshos, bo ta mira con e bisti ta flow, bo por bisti'e cu sandalia, cu cats, con abo ta desea pa bo tin bo casual chic look. Danki Janine. Hopi na moda e parti eynan, no? Si. Dus full e Full e dress. maxi dress, sigur cu si. Y Kathleen ta bin cu un black and white rom jumpsuit. Esaki ta un strapless jumpsuit. Nos a kies pa combine, danki Kathleen, nos a kies pa combine cu un denim jacket. Pa si bo ket un tiki mas covered up, pero atrobe un super nice look. E ethnic print den e jumpsuit aki ta haciele eclectic y super super casual chic. Danki Kathleen. E caballeronan ta continua cu nos coleccion di menswear. Eddie super nice den e Party Panda tank top, esaki nos tin den small, medium, large y extra large, y e white jeans shorts. Hot item e temporada aki ta e white jeans y e white jeans shorts y e white chino pants. Trash by Ronchi tin tur available den store caba. Danki Eddie. Nos ta continua cu Felix. Felix super nice den e pop. print t-shirt aki, nos a kies pa combine cu un hat di Arubiano, e Arubiano caps nan nos tin na Trash tambe disponible, combina cu e red denim jeans. Un hende homber, si bo kier, bo sa, un tiki mas impactful, si bo kier haci mas impacto, e red denim jean shorts sigur ta un hot item p'e season. Danki Felix. Hende homber ta cumpra e short cora, bo Si, sa? si, Si? si, Mas si. y mas. Mas y mas hende homber ta usando mas color. Ok. Keyshawn ta bin cu un fashion look pa e cabayero cu no kier hopi color. E olive jeans shorts, e tropical olive T-shirt, white and olive, wak e tropical print, super nice, nos tin mele e tendencia yama the tropics, cu ta un style, un tendencia pa hende homber pa e binti binti sinku, sigur e prome sinku lunanan di binti binti sinku. Danki Keishon. Nos ta continua cu Hedrick den color blocking, un otro fashion story pa hende homber e temporada aki ta e color blocking T-shirt. Esaki nos tine den store den diferente colo. Dus awe nos ta presenta e blanco, mint y e sky blue, pero nos tin el den otro color combinations nan tambe, combina cu e washed out denim shorts. Nos short, nos coleccion di jean shorts ta gigantesco na Trash y nos ta invita tur cabayero pa pasa check di nan out. Danki Hedrick. Josh ta finalisa e parti aki di e fashion show cu e Arubiano cap, cu e señal di e bandera di Aruba cu nos tin na Trash Store y e Tropic T-shirt combina cu e True Fade of Very Faded Denim Jeans Shorts cu atrobe bo kier e wear and tear look ey den bo outfit, bo sa haci un tiki mas edgy, un tiki mas rugged y Josh ta presenta esaki pa Trash Store. Danki Josh. Nice, televidente dus e ora ba mira e coleccion cu tin na Trash y locual cu ta resalta ta e parti di cabayero. E aña aki Ronchi bo a echt focus riba e cabayero. Si, bo sa mas y mas nos kier trece mas fashion options pa hende homber y Trash Store ta ta zorg pa esey pa nan tin e collection ey. Logicamente nos curvy collection Ta nos nos por bisa crown jewel, pero si nos kier tin un versatilidad den estilo pa ambos hende homber y hende muher. Fantástico. E ora y mañana mainta trempan nos ta warda bo bin cumpra bo outfit pa e evento di Carnival Village. Otro siman tin diferente eventonan. Bo ta haya un outfit sigur cabayero aki na Trash by Ronchi pa e damanan tambe luci espectacular. Ronchi mes ta yuda bo Kies e mihó moda pa bo kurpa. Danki Ronchi. Danki Ivo. E ora nos ta kontinuá, nos ta bai break komersial. No bai un kaminda pasobra nos tin hopi mas informashon pa duna bo. Awe ta den dje. Nos ta aki for di Trash by Ronchi. Un saludo spesialmente pa nos hendenan na Kòrsou na Banda Bou. Nan a kaba di WhatsApp mi bisa mi Ivo nos ta na Banda Bou den bo sintonia na Kòrsou. Nos tin festival di tumba akinan pero nos no por pèrdè den dje. Asina nan a bisa mi na Banda Bou. Tambe pa Manuel da Silva ku ta nos bisiña akinan. El a bisa e ta den sintonia di den dje. Un bonochi Manuel, saludos tambe pa bo net bisiña di di nos akinan di Trash by Ronchi. Ke men ban break comercial, ya nos ta bek ku mas awe for di Trash by Ronchi. Guys, ban serio, no laga nada tras, djis bon vibra. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Taco Bell ta trece dinamita pa bo den Carnaval! Doritos Dinamita Burrito cu crunchy y spicy Doritos Dinamita. Den Carnaval, live mas! Ay, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Sí, pa mi sinti kabes. Den nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti 25. 30 cantica, 14 banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra ocho di februari Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Buenochi televidente, mi ta hunto cu un grupo di damas cu ta haci un trabou tremendo tur aña pa nos carnaval pasobra cu ta hopi importante bo oido y nos sa cu carnaval ta ambiente ta muziek duro vooral pa e muchanan paradanan ta bay cuminsa otro siman y kou ta tey ora cu bo mira e uniform blauw aki bo sa caba cu ta earplugs nan ta corda bo mesora pa bo cuida bo oido y awe mi ta cu tres miembro. Bo nochi e nombernan cu ta cu mi? Bo nochi, mi nomber ta Lucina de Greef. Lucina ken mas tey? Sigrid Torres y ami ta Annemiek Dijkhout. Fantástiko! E ora ei, konta mi un tiki di e aña aki kon ta bayendo, kiko tur bosan ta bai hasi? Bonochi, e aña aki nos ta den full swing, nos a kuminsá ku fakkel, despues nos a bai e parada di fantasia, anto na tur e otro paradanan nos lo ta presente ku nos gruponan di quota pa pasa bende e airplugsnan pa mucha adulto y nos tin esaki kaba pa nos di 32 aña. Esei ta hopi. 32 aña ku kou ta tei. Den e 32 añanan aki bosnan a hasi un diferensia hopi grandi den hopi hende. Esnan ku tabata mucha awor aki ta hende grandi. Korekto. Nos ta wak ku na kuminsamentu di mes e apoyido no tabata dje grandi ei, pero awor nos ta wak ku bandi kaminda hendenan ta sinta warda pa nos pasa ku nos earplugsnan. Mucha, adulto, hendenan di edat tambe. Awor bosnan tin diferente earplugs, mi ta wak laga nos splika un tiki di e diferente earplugsnan ku bosnan tin. Sigur, esaki ta e earplugsnan pa mucha, ègt di baby te ku seis aña, pero muchanan un tiki mas grandi tambe por usa nan. E ta moldable, ke men e ta bai ègt den e oor schelp, ke men no ta hinka e ful aden, e ta djis tapa e schelp. Anto esei ta kuanto? Esaki ta esaki ta un florin. Nos tin pa adulto, e ta den un kaha, esaki ta di silicone ku ta reusable, ku ta dos florin. Nos tin e kukabuya ku tambe ta silikon ku ta dos florin i nos tin esakinan ku ta foam ku e komo se bo ta hinka den e orea e ta komodo. Anto esakinan ta kukabuya un florin i akinan nos tin esaki ku ta sin kabuya ku ta tambe ta un florin. Tambe ta un florin. Hopi bon. Awor e ta depende di gusto di kada ken of kiko bo ta rekomendá na nos televidentenan ku ta mira nos awor aki, ku ta mira diferente earplugs? E ta gusto of tòg tin un ku ta protehá mas mihó ku otro? No, e ta prinsipalmente e gusto, pero loke bo ta ripará tambe ku si bo organ ta mas fini e yora esun di foam ta mas kómodo. Pasobra e di sun di silicon ta bai haci dolor despues di tempo. Ke men e ta un tiki try and error wak cua ta sinti mas miho. E ta importante pa ora bo ta banda di caminda pa bo tin bo earplugs y esunnan cu ta bai jump den carnaval nan tambe mester tin nan earplugs? Naturalmente! Pasobra bo ta tende hopi bia nan ta bisa no pero bo ta bo tin cu sinti ambiente bo tin cu feel e. No loke e earplugs ta haci ta cu e ta e ta filter e zonido cu ta haci danio no. Ke men bo ta tende e musica Pero solamente no dje duru ei. Ke men e ta e ta proteha bo oido pasobra eenmaal ku bo daña bo oido e no ta bin bek. No, klaro, si. E ora ei mi a komprende ku awenochi Kouta ta bai hasi entrega na Telearuba paso nos ta riba kaminda tur e paradanan, kamarógrafo, producer, tur hende ta riba kaminda i Kouta kier a hasi algo speshal. Sigur, nos kier a gradisí Telearuba pasobra nan ta nan ta apoyá naturalmente e karnaval pa tur hende na kas tambe por disfrutá di karnaval. I nos ke pa tur hende protehá nan oido ke men pa nan tambe, ke men aki nan nos tin un kaha di 200 earplugs spesialmente pa e ekipo di Telearuba. Wow! Amazing! Nos ta apresi'é masha masha hopi mes. Nos kier a yama nos producer awenochi ku ta Edric pa bin tuma esaki i alabes dirigí algun palabra na bosnan. Masha danki mes. Tur aña pasa nos a haya un kaha, nos a hasi bon uso di dje. Esaki nos lo hasi bon uso di dje atrobe. Sí, i danki na bosnan tambe pa boso, danki na bosnan pa e bon trabou tambe. Danki. Danki Edric. Edric a train e speech ei for di dos dia pasá p'e por a bisa e speech. El a bai bon, to? Sí, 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 el a bai fantástiko, fantástiko. Ok, hopi bon. E mi kier a duna bosnan e oportunidat pa bo atrobe bisa e mensahe, maske tur aña nos ta bin ku e mensahe, e mensahe ya kaba ta den mente di hende, pero nos tin ku keda kòrda nan si, no? Ku protehá bo oido. Sigur, pa e aña aki den Karnaval 71 bo oido ta number un, kuid'é. Sigrid, bo kier a bisa algo? Kòrda e hendenan ku bo sta riba kaminda. Kòrda nos ta kanando ku nos t-shirt blou, dus yama nos pasobra nos ta kana pero tin bia bo no ta wak na banda no, nos ta purba si, nan tin nan florin kla, no bin ku shen florin si, bini ku florin, sinku florin pa yuda. Por bin ku shen florin i laga boso kuné. Tambe, of pa shen, of kumpra shen. Pero no, liefst nan bini cu placa larga anto e ta hacié mas facil. Bo mensahe ora ei, señora? Mi ta hopi contento cu poco a poco nos ta mira e frutonan di nos trabou. Awendia nos ta hasta worde reclama si nos no ta pasa canti caminda cu nan no mira e hendenan di kou ta pasa, aunke cu nos t'ey pero tin ora un ruta ta hopi largo y nos no tin tanto man pa para henter e ruta. Dus nos ta purba di pasa tur caminda Pero tin ora nos a pasa caba, anterior e hendenan no a yega ainda pa wak, pero nos t'ey, nos t'ey. Masha masha danki na bosonan tur. Danki pa bunita gesto pa Tele Aruba, cu sigur nan nos lo haci bon uso di dje. Danki. Sí, danki Ivo. Hopi bon. E ora ei televidente esei ta kouta, no lubida nan ta riba kaminda otro siman djadumingo ta parada di mucha bo ta bai wak tur e damanan aki bisti ku nan uniform di kouta Pa asina bo kumpra bo earplugs tin di un florin, tin di dos florin, pa bo tambe ta den e ambiente. Televidente, nos ta bai ku músika, pasobra awenochi ta músika, informashon, mode show. Nos ta bai presentá e Reina di Tumba di Aruba. Anto aki mi ke un rato pa abo televidente para un rato keto pa bo mira e presentashon di e mucha muhé aki. E yama Jorian, Jorian Angela, ku a gana e festival di tumba, anto su presentashon tabata úniko, un presentashon masha masha bon mes i awe nos kier pas'é pa nos televidentenan. Ata aki nos reina di tumba di Aruba su karnaval. Título di su tumba, Ban ku mi! Kantante, laga nos risibí riba esenario Jorien Angela! Aruba bon nochi! Contento di por ta riba escenario aki despues di un tempo largo pero m'a bin bek y mi gusta mi ta sintiendo e adrenalina di nos tumba y awe nos tumba ta bay ta riba pia! Los e pa mi! Si bo tin sanger den bo kurpa mi ke mira bo Disfruta e momento pa tur hende Aya nos tur ruman den e gruponan Ariba e ruta pa bo gosa Ta nos fiesta ta nos karnaval Sinti e bumbatal y gosa te final. Awor ta e ora pa biba e sanger ku ta kore den bo kurpa. E ritmo ki tin hopi energia pa wanta bo riba pia. For di insomnia mi ta lanta bo, ta mi te remedi e antidoto. Pa ku mi laga pa te. Saki den momento pa warda mas aten Tur bo carga na lucha Ta bo bida pa disfruta Mi melodia ta bo guia Te final mi ta hiba bo Ay Aruba bamba cu mi Waya Carnaval ta yama nos ta bai. Nos ta bek televidente, esey ta pues Reina di Tumba di Aruba su carnaval, un tremendo presentacion, por cierto ta su prome aña den grandi y el a logra bay ke corona, ke men masha pabien, sigur Tumba ta den un bon direccion, pa otro aña e Tumba lo bay sigui crece aki na Aruba. Ronchi nos ta cla pa e ultimo tag di Mode Show. Yes, nos ta cla, excited, mustrando mas casual chic p'e temporada, mas denim wear, mas colorful prints, Pa abo luci durante temporada di carnaval. E ora y mesora cu Mode Show number tres di Trash by Ronchi no lubida mañan nos ta warda bo trempan na Trash by Ronchi. Espectacular! Danki. Sienna ta bin bea den e denim shirt dress. Shirt dress bo ta bay tende pa e prome seis lunanan di e aña aki pa hende muhe masha hopi mes pasobra e ta un menswear item cu nan a transform y hacié Womenswear, p'esei e ta e shirt dress di Ke jeans. mende no ta un camisa grandi di hende homber? No, e ta un bisti di Un hende muhé bisti di hende inspirá dor di e camisa di hende homber. Danki Sienna. Nos próximo modelo, Hillary ta bin beyo den, bo por bisa bone white. Super cute dress. E e tela dje bisti ki mi ta encantá pasobra e tin, bo sa, e 3D effect den dje. Super cute, flowy, girly. Pa abo luci casual si chic e season aki. Danki Hillary. Danki. Nos proximo modelo ta bin cu Hedrick ta bin cu e tropic trend pa hende homber e tank top super nice y e sand eigenlijk e color aki su nomber oficial ta parchment pero pa hacié mas facil nos yama e sand e sand chino pants cu tambe ta un tela hopi liviano Y ta keda super nice cu cualkier tropical print mane Hedrick ta presenta awe pa Trash Store. Danki Hedrick. Bo tin e body shirtnan y e t-shirtnan. E ta depende di e cabayero kico e Kico e kier, corecto. Y nos tin e polo shirtsnan tambe mane Felix ta presenta e nautical influence pa hende homber. Yacht club chic ta bay bira un trend, e ta birando caba un trend e aña aki y combina cu e white denim jeans. Atrobe e piesanan blanco pa hende homber, locual ta jean shorts, jeans blanco y e chino pants blanco ta un nice item pa bo combina cu diferente fashion items. Danki Felix. Eddie super nice den e bo por bisa blue print e e inspiracion di tononan di blauw e temporada aki ta hopi hot pa hende homber. Santorini chic I e denim shorts ku tur e slashing, e ripping, e fading pa dun'é mas personalidat. Eddie ta presentá esaki pa Trash Store. Danki Eddie. Josh ta bin super nice den black and white. Awe nos a presentá hopi looks black and white, paso black and white ta un trend pa e promé sigur sinku lunanan di binti 25 i Josh ta presentá e white and black short sleeve shirt kombiná ku E stretch denim jeans shorts. Saki tin stretch aden pa haciel e mas comodo pa e cabayero por ta mas comodo na su actividadnan di carnaval. Danki Josh. Keyshawn ta bin di un otro propuesta di e color blocking. Awor e mi a menciona cu nos tin diferente di e color blocking t-shirtsnan aki den store. Esaki den e combinacion di blanco navy cu lilac y cu e navy bermuda. Tambe un otro item pa hende homber den un tela mas fresco pa e temporada aki. Danki Keyshawn. Kathleen ta bin gorgeous den un flowy short dress. Bo por bisa elevated stripes ta tuma center stage pa hende muhe. Stripes, abstract stripes, banded stripes. Diferente di e printsnan aki bo ta bay mira den fashion items pa hende muhe y esaki ta un bello dress casual chic di Trash Store. Danki Kathleen. Christina ta bin bello den tangerine florals. E peplum top sigur un super cute item, hopi girly, super super coquette pa e season aki cu e jeans bermuda cu nos tin na Trash Store specialmente pa e temporada aki. Danki Christine. Janine ta bin super nice den un paint brush fuchsia, emerald y lapis lazuli top, beyisimo, tela liviano, e detaye den e manganan den dje na januari 29 m'a bisa cu e detaye den e manganan ta bay ta Hopi presente den moda y cu e denim capri sigur ta haci e look aki. Ultra casual chic. Danki Janine. Christian ta bin bello. Awor nos a mira Hillary den e multi color heart print maxi dress. Christian ta presenta e mesun look den e cute top aki. Bo por tie knot dilanti pa duna un tiki mas character of bisti'e gewoon luscious. Cu su denim capri mi ta love e multi print heart aki cu ta gewoon super cute. Danki Christian. Y Therese ta finalisa e parti aki di e fashion show cu un bello multi print multi color top super cute cu fuchsia, mint, kelly green, tangerine, hopi color super nice y e bello white bermuda denim shorts sigura trobe e element ey pa trece casual chic in the mix. Danki Therese. Dente cu nos a mira un coleccion hopi bunita awe. Nos a cuminsa cu trashy tees y despues nos a mira e coleccionnan cu ta ser yama casual chic cu abo por cumpra mañan na Trash by Ronchi. Ronchi, mi ke na bo oportunidad pa bo invita tur hende pa pasa seca bo mañan. Sí, danki Ivo. Mi ta invita Aruba henter boso pasa Trash Store caminda nos tin e collectionsnan pa ambos hende homber hende muhe. Super super nice casual chic styles, urban styles. Dus nos ta abri di djaluna pa djasabra di dies ora i mainta pa shete or djanochi non stop i 24 hour shopping riba trashbyronchi dot com. Mi ta wara boso na Trash Store. Thank you so much Danki Ronchi. Ivo. E ora ei nos ta bai dispidi di Rocco cu ta nos nos Groovy Soca winner. Manera cu nos a bisa bo, mañan ta e Soca Contest. E aña aki no ta bai tin e division entre Groovy cu Soca, ta un solo categoria. Un winner ta bai tin, pero aña pasá sí tabata tine, ta p'esei tabata tin dos corona, awor ei nos a dispidí di Galloway, awor aki ta toca turno pa nos dispidí di e Groovy Soca paso mañan nos ta bai tin un winner nobo. Ata aki Rocco cu su presentacion di aña pasá, su Groovy Soca. Run tracks. Expresion musical cu ta trece carnavalista, musico, cantante y publico hunto ta nos dushi tumba, cual no ta djis un genero musical, e t'e zonido di nos cultura. Nos cayanan ta luci cu creatividad carnavalesco, musica contagioso y ambiente electrico, celebrando asina hunto cu Elmar su di 75 aniversario. Elmar kier a desea abo un feliz temporada di carnaval. Sinti e energia y biba e tumba! Feliz Carnaval! Manda dos no, of awe bo ta bar. Awe mi ta bo amigo responsabel. Si bo tin bebe, bebe, ami ta bar. Ami ta bar. Si bo tin bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar. Ami ta bebe no, no, ami ta stuur. Si, bo amigo responsabel, ta mi ta pa bo kaya. Bo tin bo bar, kon bo laga. Pastel bo bar, kon bo laga. Bo tin bo amigo responsabel ku bo kompañá bo te final. Corda tin hende stima bo, ku ta warda bo na cas. Si bo tin bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Saki ta un mensahe di Fundacion Anti Droga Aruba. Powered by Guarding Group Faten. Corda tin hende stima bo, ku ta warda bo na cas. Si bo tin bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. 71 nos ta celebra, aha, nos ta celebra. Ay nos dushi Aruba su carnaval, aha, guarda bacanal. Oh, pero corda cuida nos cas, mantene bunita, aha, y no laga nada keda atras. Bon vibra, so nos ta laga atras. Bon vibra, nos ta laga atras. Bon vibra, so nos ta Guys, ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Bon vibra, nos ta laga atras. Oh, ban serio, respeta otro, ban serio, celebra den gozo. Bon vibra, so nos ta laga atras. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Y poco poco nos a yega na parti final di nos show di awenochi. Di berdad tabata un show super great pa mira e parti di mode show. Nos a naba un entrevista cu Fundacion Respetami. Nos a presenta su jingle pa prome biaha. Kouta tambe ta tabata seca nos awe den programa. Ke men e tabata un show espectacular awe djabièrnè Ronchi. Mi no por bay sin gradici bo pa tin nos di den dje un biaha mas na bo store y y laga bo invita full nos pueblo pa pasa seca bo mañan. Sí, mi ta invitá Aruba henter, bin serka nos, nos ta atendé bo, bo ta sinti bo na kas, dushi ambiente na Trash by Ronchi i Shop Fabulous Collections. Ivo, danki pa semper ta ei ku nos tambe, nos ta topa bèk segun mi e siman promé ku paradanan grandi. Un shout out pa Orlando Arcaya, danki pa e beautiful decoration di awenochi. Nice. Aruba pasa un feliz anochi, un dushi fin di siman. Djaluna, nuebor nos ta e bek den Stellaris Casino y dos or y binti nos ta na Canal 90 cu nos programa di Carnaval. Pasa un feliz anochi, bon weekend, drumi dushi. Te djaluna!